Zalim e yanî. Lê muqsit. Emme el-qasitûne fekânû li cehenneme hataba. Belê belê. Yanî muqsit ellezî yuzîlul qasde, yuzîluz zulme yanî. Aha gelek em wê bêjê temam e ne hewcê. Û Sêdayê Zemexşerî di wê de wisa çî û tê. Ne tê dibêjê qist mana Divê Sêdayê jî divê. Nizanim aqsate filan ew hewce nake yanî. Çunku mana aqsate hemza selbê ye. Madem te got hemza selbê ye yanî ezalel zulme ne we yanî ti eserekî zulmê jî nehêlê ne ku hema edaletê bike û bisekinê û wê dê bihêlê yanî evet. Ew Yanî sulhê bike bisekine olmaz gerek zulmê jî ortera. Gerek zulmê jî yanî eserekî zulmê jî nemînê. Mesela berê zulmekî hebû bê eserê wê ma bê yanî ev belaxetekî Quranê ye lafzê aqsîtû. Alim ser diştexilin yanî heqîqeten. Belê Süleyman Seîd me vekiriye qeyda xwe. Te vekiriye ki çima nabêjim Bismillahirrahmanirrahim Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Dersa me tefsîra ayeta deha ji sûrê Hucuratê ye. Înşallah em ê wê ayetê bîşev bixwînin. Û em ê li gora tefsîra Keşşafê jî mane bikin digel tefsîra Tîbî. Îzna Xwedê hebe em ê çaxê me Keşşaf xwend em hinekî li Tîbî jî mêzênin ka Tîbî di heqê wê de çi dibêje, tefsîra wî çawa ye. Tefsîra ayeta deha Xwedê Teala Bismillahirrahmanirrahîm Xwedê Teala ferman dike dibê înnemel mu'minî înnemel mu'minûne îxwetun yek ji wan ciyê ku zehfê muslimana xelet mane kirine ev ayeta pîroz e. Malûm em jî wextê zarok bûn yan jî bêrewer bûn me jî nizaniya mana wê çi ye. Her kesî ku digot înnemel mu'minûne ixwetûn digot digot ji muslimana pê ve ti kes bira tune. Yanî yê bira musliman tenê ne. Musliman yanî mû birayê mumina ye. Mumin birayê mû ne. Yanî terkîz li ser biratiya mumina dihate kirin. Yanî yê ku yê musliman ancax û ancax mumin birayê hev in. Ha demekî însanekî mumin nikare birayê xeyrê mumin. Xeyrê mumin nikare bê birayê mumin. Yanî terkîz li ser wê biratiyê dihate kirin. Heta ku me muxteser xwend, malûm Seydayê Teftezan di wê de ji me re got, me ji wê de fêm kir. Me fêm kir ku înnemel mu'minûne ixwetûn tiştek e û înnemel ixwetu el mu'minûne tiştek e yanî ferqa navbêna teqdîm û teexîra mehsûr û mehsûr û mehsûr fîhiyê ev e. Înnemel mu'minûne ixwetûn li gora vê Seyda Zemexşerî jî ji xwe bêje yanî mel mu'minûne illa ixwetûn mêzin e. Ev tiştekî dî ya. Tê tirkî jî dibêjin ya ancak mu'minler kardeştir. Ew jî xelet e. Ew şaş e. Ne rast e. İnnemel mu'minûne ixwetûn. Mel mu'minûne la yestehiqû en yettasifû bi wesf min el ewsafî illa bi wesf el uxuwetî. Nexwe uxuwet layiqê mu'mina ye. Mezin. İnnemel mu'minûne ixwetûn. Yani söylem ma ba'dê ma ba'dê illayê cüzê exîr jî innemayê mehsûrû fî. E belê. E. Yanî yanî mu'min ji biratiyê pê ve nikarin muamelekî dî bi hev re bikin. Esas ev tam tersa niyeta ku dikin. Dibê ya înnemel mu'min nexwe dunya musliman birayê hev na. Te zarar nake nexwe ku tiştekî xeletîkî newe neheqîkî hat kirin wekî bêjin kurd û tirka yan jî kurd û farisa yan jî belûcî û faris yan jî peştû û ordû tê de miletê ku nava hev de hebin Bi hev re bin dibê înnemel mu'min ixwetun yanî wekî bê zarar nakin. Na na ne ev e mana wê. Mana wê mel mu'minûne illa ixwetun yanî mu'min ji biratiyê pê ve nikarin tiştekî dî bi hev re bikin. Yanî gelek zombê li hev du nekin. A tersa wê ye ha. Eksa wê mana ku mutebadir e. Yanî mu'min ji biratiyê pê ve heqê wa tune tiştekî dî bikin, gelek ji hev û du re rêz bigirin, gelek ji heq û hiqûqê hev û du re rêz bigirin. Wekî hedîsa Pêxember jî aleyhîsselatu wesselam yê Seydayê Zemexşerî neqil dike ê bêxê tefsîra vê Seyda sê hefta vê hefta berê ne hefta berê din û yekî weaz da û eynekî ku hema Seyda behs dike û çima bi hev neket. E. Me yê pê jî micadele kir wela me got ka tu waizî. Ev nuqtekî e wisa heqeten heta muxteserê me nexwend me nizanî ev e. Înnemel mu'minûne ixwetun fe aslihû beyne exweykum. Nexwe hûn jî sulh û navçîniyê bikin navbeyna birayên xwe. Her du birayên xwe yê ku li hev û din em bên qîtalê kiribin yan jî hinek ji wan xwestibê. Ku xeletiyekî bike hûn sulhê bêxin navbeyna wa de, Wettaqullaha leallekum turhamûn, Wettaqullaha leallekum turhamûn. Û ji Xuda heq û hiqûqê Xuda biparêzin, em wisa mane dikin. Ittaqullah tê tênik alimê me ew jî di de bi mana tirsê mane dikin. Bi rastî em di teqwayê de tirsê nabînin, em di teqwayê de parastinê dibînin. Ittaqullaha yanî ittaqû hiqûqallahî. Eslan teqwa êca ku tu bêjî bi mana am em dibên etteqwa muhafazetu hiqûqillah, muhafazetu hiqûqil insan, yanî beyneke we beynallah, beyneke we beynen nas, beyneke we beynel zîrruh yanî heywanat we beyneke we beyne ettabîa yanî dogal wekî em bêjin Xweza, yanî wekî tabîra ku min bêjê ev tebîet, dar û şecer û ber û behr bi tevî re. Etteqwa muhafezetu hiqûqil xeyr. Em wisa mane dikin. Ji bo wê çav ku em dibên wettequllahe em wekî hinek hevala ku dibê ji Xuda bitirsin em nabêjin. Em bê ettequllahe yanî heq û hiqûqê Xwedê Teala miqate be, lê miqate be, biparêze. Leallekum turhemûn. Yanî leallekum turhemûn mala ê sêde tîbî tu dibêjê ser lealê yanî umîd heye ku yanî ê bibe sebebê ew malûm tê mana illetê mana dikin yanî ew ê bibe sebebê ku Xwedê Teala rehmê li we bike çaxê ku hûn wezîfa xwe pêk bînin Xwedê Teala jî yê muqabilê wê de rehmetê rêke. Eger îro çapel me tê Leale fî kelamillahî bi mana tehqîqî. Belê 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 yan mana talîlî yan bi mana tehqîqî her du jî gotine belê yan jî tenzîl menzilet el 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 muxatab yanî el dibêjin el mutekellim yanî fîma beyne nas. Ez wî ta muxatabîn. Belê sêne. Tefsîra me em ê ser vê ayetê bikarbin bisekin inşallah. İnnemel mu'minûne ixwetun Feaslihû beyne exeweykum wettequllahe leallekum turhamûn. Ji xwe Seydayê Zemaşerî bêje, bê çi hada teqrîrun lîma elzemehu, lîma elzemehu el-Qur'an, lîma elzemehu min tewellîl islahî beyne men weqeat beynehum el-muşaqqetu minel mu'minîne. Beyana wî menê jî minel mu'minîne. Teqrîrun. Teqrîrun heta Seydayê Tîbî dibê çi? Biwe te'lîlun jî, ne? بالتعليل جي بانما انما المؤمن اخوه هذا تقرير لما ادمته الاصلاح يعني تقرير ويدك تاكيد ويجي وجي نقطه دي بجي علتها علتك ويجي شما اصلح بينهما لو ايمان هينا بين ودا نوا او ايمان جي سببك ايش اسباب براتيه سبب مظنش براتيه جبويت بيتشي دبي تعليل طيبت بنا سيدة طيبت به تعليل للأمر بالإصلاح علت جبو أمر بالإصلاح أمر بنافچينيتي بين الطائفتين المؤمنين. ولما كان التعليل إنما يثبت إنما يؤتى به فيثبت المعلل ويقرره. قال زمخشري يقول هذا تقرير يعني تأكيد لما ألزمه من تولي الإصلاح. بلى. إجا إصلاح بين من؟ بين من و... بين كي بين من وان كسن وقعت من نكو مفردة معلوم أنا تشوفوا أمش بينهم إذا مراد بجمعة بين من وان كسن وقعت بينهم المشاقة أو انشقاق كتنا بينوا بين ومن المؤمنين يعني بين المؤمنين الذين وقعت بينهم المشاقة والانشقاق أو مجادلة كتنا بينوا هذا خوي تعالى هم أمر بإصلاح كر بشيء تأكيد كر يعني وكي بيجي التي واني بيان كر وإنما المؤمنون إخوة مؤمن جبراتي بيبا نكارن بهبرا بكن نكارن لها بدوخن وبيان هروهاجي بيان إضافة كما يقولون بلي وبيان أن الإيمان قد عقد بين أهله يعني أهل الإيمان المؤمنين عقد شيء ما مفعول به إيوري إجا بيان وما يجي من السبب القريب والنسب اللاصق. براستي لفظ ان السبب القريب تام من اجمالا تصويراوي چه نبو سيداي ملا ويسي سيداي ملا جمال سيداي ملا شاكر سيداي انتي من چه فهمتن او تصوير السبب القريب من خوش چه نبو يعني دبي عقد بين اهلي ام بخوينن عقد بين اهلي چه عقد كريا ما ويتشتيكو إن لم يفضل الأخوة ولم يبرز عليها چندان. Enê wasliye. Çendan ku ji lem ji uxwetê mestir nebê ji xweta bedenî ha yanî yê maddî yê nesebî ve lem yuberriz aleyha yanî lem yekun faiqan aleyha lem yekun zaidan aleyha lem yekun ekmele minha eger ne wisa bê lem yenqus anha jê kêmtir nabê ve lem yeteqasir an gayetiha ji gayeta wê jî dîsa mana eynî ye lem yenqusa yanî lem yeteqasir qasir nabê. Îca ew ma jî ku çi ye? Gotiye sebebê qerîb û neseb lasiq. Neseb lasiq em jê fêm dikin. Ne wa? Yanî çi ku neseb nesebeyn heye. Du neseb hene. Yek en-neseb lasiq yek jî en-neseb geyr lasiq. En-neseb geyr lasiq ew neseba nesebî ye ku biratiya ji dê û bav e. En-neseb lasiq ku ew ê ku hemû di rabt û dabt û rabt dike ew neseba îmanê ye. Lê je sebebul qerîb em çawa mane bikin? Em bêjin sebebul qerîb Yani sebeb yani bê ku ev sebeba İbare karim xweyni seyda. Ve beyanun hada takrirun ve beyanun ennel imane idafeki seyda. He? Ve beyanu idafeki ve beyanu haza beyanu ennel imane kad akada beyne ehli kad akada beyne ehli min akada beyne ehli من السبب القريب والنسب اللاصق عقد ما عقد شيئا ما عقد ما إن لم يفضل الإخوة ولم يبرز عليها لم ينقص عنها ولم يتقاصر عن غايتها. Yani qasda wî vê dibêje zêde. Bê eger ne ji vê mastir bêjî, ne ji ê kêmtir e. Tek vê dixwaze bêjê. Yani ji uxweta lehmê ji uxweta lehmê uxweta îmanê û eva ku mer digîne hevdû mesela îman biratiya îmanê ye û filan e. Ev ya eger ku ji a nesebê zêdetir nîme jê kêmtir in. Kêmtir jî nîne. Ne xweş e zêde. Yalnız el sebebul qerîb. Ez bi şeklekî mane dikim. Yani em bên sebeb du sebeb hene. Sebebun beîd heye, sebebun qerîb heye. Sebebun beîd ew wek mu bêjê irtibata însanî em mu bêjê. Û sebebul qerîb ew irtibata manewî yani îmanî. Wisa mane dikim jî lê min got eceba tiştekî din mumkin e mu bi şeklî din mane Yani bike. dibe ku meriv wiha jî bêje Seyda. Deng tê? Belê. Kerem ke. Mine sebebil qerîb yani ji dostaniyê. Yani bi di şekla meriv Na na dike. Seyda tu tiştekî tu tiştekî ku weka îmanê biratiya îmanê çimkî biratiya dunyayê çi het be bira bibe ka rojê dunyayê ku îman tune be el-iyazü billah tev ji hev qetandîne biratî qediye. Kura ew tişkî din e. Ama a îmanê hebe sadece li vê dunyayê nîne li wê dunyayê jî dewam. Kura Seyda îbare suala min îbare ser lafzê Seyda qerîbê ye ha. îbare Suala min lafzê qerîbûnê ye. îbare dipirse Çima tu gotiye tişkî es-sebebul dipirse jî. qerîb eceba sebeba beîd hûn çi teswîr dikin? A suala min ew e Lê Seyda. îbare mane ke ew tişkî ku. Tu ku dixwazî ez mane kim? Ez ji te nabêm ez wan Silêman Weysî binê es-sebebul qerîb we neseb we nesebul lasiq binê we nesebul lasiq. We nesebul lasiq heye. A nesebul lasiq yanê eqrebatî ye. We sebebul qerîb jî dostanî ye. Yanê yaqinliq ku dibêjim kurmancî yanê nêzbûna dostaniyê a. Yanê bi di tişta meriv meriv Ya îbaret tev nadî ber hev du wisa dibêje. Îbaret tev dî ber hev vê gotinê nabêje ya tişt heye. Ê ez wana îbare qey ne li ber te ye. Îbare li ber te ye bixwîne mane kew. Dibe ki enne l-îmane qed eqede beyne ehlî nabeyne ehlî îmanê de eqede mine sebebil qerîb sebebê nêz ve sebebin nesebî lasiq ew neseba nisbeta ku bi heva zelqandiye a perçinkiriye ava îmanê ye û sebebê qerîb jî en ê nêzîk ji me re ji misilmana re îmane ê ku mer digîne hevdû a de wisa eqdkî çêkiriye ma eqdekî wisa çêkiriye în lem yefdulil uxwete eger ji uxwetiya nesebiyê a lehmê jê ne zêdetir be û welem yebruz aleyha jê serê barizî jî nekiribe lem yenqus anha jê kêmtir nine yanî îlla ev ya zêde ye yanî a. Ez olan ara Baş e ala kulli hal izna we hebe ez ê mane bikim û em derbas bin. Min deqekî deqekî ana mana serê mala Weysî ez olan divêje minê di tişta dide qarşîlaştirmiş dike divê uxuweta îmanê uxuweta îmanê ji uxuweta qardeştiyê a biratiyê a nesebê. Ku ne zêdetir be ne kêmtir e. Ê tu tînî her diyê jî dikî her diyê jî dikî uxweta îmanê. Ê ka çawa çêbû wisa? Dika ez ê bêjim Wisa Emer. mane nîne. Belê belê. Ka kerem kin ez ê bêjim. We beyanu enne el îmane qed eqede beyne ehlihî. Eqdekî çêkiriye navbeyna ehlê îmanê. Ma eqede şey'en, tiştekî xistiye navbeyna ehlê îmanê. Ew tişt eger ne ji biratiya nesebî meztir bê, zêdetir nebê, jê ne kêmtir e. Êceb ew ew tişta ku dixwaze wê şeyê beyan bike. Ew tişta ku eqd kiriye navbeyna ehlê îmanê du tişt in. Yek, Es-sebebul qerîb, çunku du sebeb hene, ez wê dixwazim bêjim. Sebebun qerîb heye, sebebun beîd heye. Sebebun beîd ew e ku em tev zarokê Adem in. Sebebun qerîb heye ku tev em di îma, sebeba qerîb ew e ku em di hinekî ji efradê wê ewladê Adem em muşterek in di sebebekî nêzîk de ku îman e. En-nesebul lasiq heye û en-nesebul beîd heye. Dîsa jî en-nesebul beîd Ew biratiya ji dê û bab e ku beîd e. Çima beîd e? Lewre ji îmanê dûrtir e. Lewre îman ew neseb e, ew ew întîsaba îmanî elsequ we eqrebu we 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 yanî efdelu mîn el neseb el geyr îmanî. Yanî ew întîsaba ku ji dê û bab e. Ez em wisa fêm bikin û em dewam bikin. Belê. Seyda, ez olan. Dibêje îmanın sahiblerini yakınlık ve akrabalık bağı açısından nesebi kardeşliktan daha üstün ve faziletli olmasına bile olmazsa bile ondan eksik ve eksik ve olmayan. Xulase ew e. Tamam. Mana xulase ew e lê em suala min tiştek dî bû. El muhim ala hat fêmê. Hat fêmê lo. Sêda em dewam bikin sêda em belê Kerem ke seyda. Tamam. Îca dibê çi? Summe qed ceret adetun nasî. Îca ev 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 îşaretê bal çi dike? Ev îşaretê bal teşbîhekî dike. Yani sualekî tê kirin. Dibê çima got innemel mu'minune ixwetun. Ne we me yani me çi kir? Me bi îmanê bi biratiyê îfade kir. Ha icaba wê dibê. Qed ceret adetun nasî. Ala ennehu îza neşebe yanî zahara peyda bibe mislu zalike mislê vê vê munaqeşeyê beyne îthneynî navbeyne di di însana beyne beyne îthneynî min îxwetil wîladî ji biratiya dê û bav lezime saîre yanî lezime nase lazime li ser wan çi bikin en yetenahedû tev de bi hev re rabin Pê rabin. Tê de min filan bi filan tiştî re rabû. En yetanahedû fî, fîyê te'lîlî em ê çêkin. En yetanahedû li eclî ref'ihî we îzahetihî. Dawe ku wê munaqeşeyê, wê gengeşeyê rakin û zail bikin. We yerkebû û li xwe bik ew kin. Yanî yerkebû yetehemmelû em bêjin. Bana yetehemmelû Es-sa'be we zelûl e. Çiqa emrekî sa'b hebe yan jî zelûl bê, sivik bê, rehet bê, sehl bê, giran bê, temamê wan î çi bikin mo wê tiştî dike ji bo ku mosilhekî navbeyna deheb birayê ji dê û bav dike. Îca meşyen û bethen. Em du terkîba dikarin lêxin. Allahu alem. Em dikarin bêjin mef'ûl lehû ne û em dikarin bêjin hal in jî. Û em bêjin hale en yetanahedû fî ref'ihî em ê wî bêjin maşîne bi sulhê yani yani yê bi sulhê rabin yê ji bo sulhê rê ve herin yani mecaz e malûm çûyîna bi sulhê de meşa bi sulhê yani esbabê sulhê pêk anî و bethen bethen yani bathîne naşirîne neşir bikin bes bikin belav bikin lissuferai ku em bên çi Nav navçîn ne navçîn sefîr. Qasid. Qasid beynehuma navbeyna wan her du birayê ji dê û bav. Yan jî em dikarin bêxin mef'ûl lehu jî bêxin illet yanî ê çima çima yetenahedû çima yerkebû li ecli l-meşy bi sulhî yanî li ecli îqameti sulhî û li ecli bes lê bil ew mena din xweştir tê ji me re çunkî illet ne meşy ye illet ne bes e ew belkî illet îqamet sulhî bi xwe ye yanî ê ew meşî û bes Ew belkî halekî ji ehwalê qiyama. Haliyet xweştirê ji te'lîlê. Te'lîl ne xweş e zan wekî ku mudbê. Belê. Îca heta kengê jî î vî tiştî ra vî tiştî ra bin îla en yusadife rast were men yerqe'uhu yan jî men li gora sêdayê tîbî. Men em ê çi bêjin munasibê men yebul. Men yerqe'u bike failî yusadîfu ma wiha bike mef'ûl. Belê seyda. Îcar na min got li gora tîbî seydayê tîbî dibe ku en munasibê isteşenne em bêjin men yebulluhu. Tey wisa ku dixwaze bêje. Çunku li gora hedîsê jî ev îbare wisa derbas dibe. Yanî yê ku elfazê ku li hember hev in li hember şennê li hember şennê belel heye. Ha en yusadife men yerqe'uhu yan jî men men yebulluhu ew ê ku şil bike êce yusadife kî çi jî ma weha ma da'ufe minel wifaqî ma da'ufe minel wifaqî yanî el wifaq ellezî da'ufe ne wa yanî yanî dewa ku malûm çima ma weha me teqdîm kir Ji bo ku yerqe'uhu ew damîra wê em racê bal mef'ûlê bikin. Çaxê ku tê di failê de ne di failê de damîrek hebe racê bal mef'ûl yan lazimê hebe lazim ew fail muexer be yanê. Asa asa Ademe rabbuhu ma'na. Ila en yusadife men yerqe'uhu rasta çi werê yê yê vê sulhê jî rabe ila en yusadife ma weha min el wifaqî. Ew wifaqa ku zeîf bûye Yê rasta wê werê ha wî wafafê ê çi bike yê pîne bike. Ew ê zu'fiyetê pîne bike. Ew ê pîne bike. Wa masteşenne min el-wisali men yebluhu. Çima ew sulh tu wê sulhê dikî fail ew sulh nîne men yerqe'u. Tamam. Ne wisa? En yusadife ew kesê ne men bu sad bêjin Xwedê İslam têxin faal. Weha min el-wifaqi men yerqe'u. Yusadife ma weha. Ah. Yanî ew ew wê wê biratî û wê muwafeqeta ku ewk bûye zeîf bûye ew pîne bike. Ne wisa? Îca îca li en yusadife ma men yerqe'uhu ma ma çi ma xereqe. Teyt me got li gora req'ê çi tê ma xereqe. Çimkî reqe'a reqe'a pîne bike. Ê li gora pînekirinê mo çi dixwaze gota xweştir dibû bê ma xereqe. Ew ê ku. Seyda ew ya dixwaze kelîma wî ya daha önemlî ye. Dixwaze kî hê qul nebîye pîne bike. Yanî ku dibê wiha zeîf bîye hê qul nebîye pîne kir. Ku qul bû pîne qul ji pînê meztir dibe. Min jî min ê gota min ê cewaba wî bide. Min ê gota Seyda Tîbî ew ê bi zanebûn wisa kiriye. Belê. Baş e, çê bû zêde. Ez jî ez jî wekî te difikirim. Wa ma isteşenne min el-wisali men yebulluhu. Û en yusadife men yebulluhu ne me got yanî ew ê şil bike ma isteşenne ew ê ku ziwa bûye min el-wisali ew ma ew beyana wê ma jî ku wisal e. Yanî ew wisal hişk bûye, ziwa bûye, tê çi bikî? Tê avekê lêkî, tê şil bikî. Îze steşenne ma beyneke ve beynallahi feblulhu bil îhsanî ila îbadî. Gotina Îmam Seyyidina Umer ibn Abdulezîz çaxê ku ziwa bibe tiştê nabeyna te û nabeyna Xweda ne ew teqwa ew îbadet çaxê ku ziwa bibe feblulhu wê şil bike bil îhsanî ila îbadîhî bi qenciya bal îbadî. Yanî ew jî esas ew îsteşenne hem bi mana zeîf jî tê û hem jî bi mana Ji bo di hedîsa di hedîsê de ji derbas dibe dibe bullul erhame welew bi selamî yanî birruha bi silatiha welew çi lewre ew bullu belel bi mana ittisalê ye bi mana çaxê ku tiştekî tê qetiat qet'u rehm çêdibe dibe wela yebuse newa çaxê ku dibe siletu rehm çêdibe Mana belle ev wê manê hatiye istimal Yani ku qetli rehm çê dibe wekî eşq dibe di ortalık. Belê, belê. Ya şil bikî ku ew eşkayî nerim bibe ji bo xelk hevdu ranî bibe. Kilamekî bidî telefonekî jê re bikî wekî ku te şil dibê wekî ku te rehmetê lê baran. Asina pir mezin şey. Nexwe fel uxuwetu fi dînî eger malum me got wecû şebeh yani ha. Ev a nesebê ew haye. Yê nesebê wisa ye. Ê nexwe fel uxuwetu fi dînî eheqqu bi zalike bi vê rabûnê we bi û eheqqu bi eşedde minhu jê şedîdtir û xweştir û meztir. Belê. Eheqqu bi zalike û eheqqu bi eşedde min. Eheqqu bi eşedde minhu. Belê seyda. An el-Nebî sallallahu aleyhi ve sellem El-Muslimu axul muslimi wekî ku me gotî em ji ku zanin innemel mu'minûne ixwetun yek ji esbabê ku em mel mu'minûne illa ixwetun em mana dikin jî ev hedîsa şerîf e ku dibê El-Muslimu axul muslimi Musliman birayê Muslimanî ye. Ne mana wî birayê wî ye êca nexwe bila welatê wî dagir bike û bila zimanê wî qedexe bike û bila mekteb jê re nehêle û bila Navê gundî wî degiç bike û. Bistî zûlûhû nikarî wî bidê şermê wekî bidê çawa min bihêlê pişta xwe bidê ne wa xezel. Wî bê yardim bêle seyda. Bê alîkarî bê pişta. Ha yanî wî yardim bê yardim bêle orta cemaatê de wî bide fedîkarkirinê wî mehcûb. Xizlanê de bihêle. Wela yeîbuhu nikarê wê wî bide eybdarkirin, eybê wî bêjê, eybê wî eşkere bike. Wela ev jî tiştgarî be û di her di her rîwayetê hedîs de nîle lê basê de Zemexşerî me ev dît dibê la yetetawalu aleyhi fil bunyanî. Yanî bila çaxê ku xanîkî li hember xaniyê xwe çêkir yan jî newa dîwarekî tiştekî çêkir la yetetawalu aleyhi fil bunyanî feyesturu anhu er-rîha. Yanî ne tavê bidê girtin yan jî bayê jê bidê girtin. Bila bayê wî negire ola roja wî jî gere negire. Ew jî heye. İlla roja wî jî negire. Yani çawa tabi alî wî alî alî Suudi Arabistan ba önemliye ama alî me hem ba önemliye hem roj önemliye. Belê belê. Ba jî roj ev belkî demek rewayet de ew roj min dîtiye yan jî di kitêbê fiqhê de derbas dibe malum ev mesela rîh û bayê yani bilxusûs tav jî derbas dibe. Wela yu'zîhî subhanallah ev jî ev jî ji letafeta îslamê jî yek jî ew e ku la yu'zîhî eziyetê nediyê biqutarî qidrihî ha biqutarî qidrihî bi wê bihna şewtandina yanî em bêjin pijandina goşt Yemekê xwe. ku bihna wê hebê bihna wê biforê bihna wê ku bigihîje cîrana û nikaribin bixwin newa yan jî tune bê li ba wan. Nikaribin bikirin yan nikaribe ev ya îkram bike ji wan re bila bîna xwarina xwe negîne û negîne mala. Belê. La wela yudî wela yudî. Heqîqeten evan kelîma di navbeyna însana de îro maalesef. Bilxusus ev reklamê ku tê kirin ma ew çiqa ew jî ew ser. Bila wele tu reklamê ewa tune ne. Belê. Wela yudîhî. Yani heqîqeta ruhê îslamiyetê heqîqeten yekbûn e ama tabî kî em ji wî ne me diye û em em nizanin jî. Xwendinê tenê jî nabe. Em nizanin. Wela yuzîhî, heqê wî tune ke eziyetê bidiyê, bi qutarî qidrihî, bi em bêjin bêhna beroşa xwe. Summa qale sallallahu aleyhi ve sellem ihfazû va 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 ji ber bikin wela yehfazû minkum illa qelîl. En hindik ji we yê vê ji ber bike. Belê. Fe in qulte. Sualekî malûm dibe we in taife fe in bagat ihdahuma feqad la tebghi got çi? Ve aqsitu innemel mu'minune ixwetun Feaslihu beyne eheweykum eheweykum. Feaslihu beyne eheweykum. Çima bi tesniyet anî? İnnem xulima xussel ithnani bizikrî dûnel cemî'i. Wela de hinek nusxa gedî wisa lê mêzan digot dûnel cemî. Dûnel cemî nîn begere ya. Dûnel cemî heye sêda. Min dît. Di cîkî de wisa min dît. Rasta wê hatim. Belkî neqil kiribûn ji Zemexşerî ema digot dûnel cemî digot yanî. Min ew dît belê. Lê cemî'î ji çê dibe zan nake. Innema felima xussel isnani bizikrî dûnel cem'î dûnel cemî'î. Çima nego mesela feaslihû beyne ixwetikum ixwanikum qultu lienne eqelle men yeq'u beynehum şiqaqu ithnani. Newa en hindik di do ne. Ê feîza lezimetil musalahetu beynel eqellî. Ê çaxê ku ji navbeyna en hindik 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 ku di do ne ferz bê, wacib bê ku sulh bê kirin, ê kanet beyne el ekterî elzeme. Çaxê ku ji du zehftir bê, ew daha lazimtir e, daha muhimtir e. Lewra, lewra lienne el fesade fî şiqaq el cemî'î ekteru minhu fî şiqaq el isneynî. Bêguman ew fesadiya ku ji ji munaqeşa topluluxekî, cemekî, civatekî werê meydanê zehftir e ji wê şîqaqa ku navbeyna du şexsa tenê bê. Ev yek. Û hinek jî gotine nexêr belkî murad di vê dê de exeweykum ji bo ku sebebun nuzul xas e çendan murad pê am e lê sebebun nuzul xas e ku kî ye ku el muradu bil exeweynî El Ews wel Xezrec û wekî ku duh têt malûm ew Abdullah ne Abdullah bin Ubey derbas bû şevê din dersa me de Abdullah bin Ubey û yê din Abdullah bin Rewahe bû sêde kî bû? Abdullah bin Rewahe bû sêde. Yek ji Ewsa Abdullah bin Ubey Ewsî bû Abdullah bin Rewahe Xezrecî bû. Belê. Ve quri'e du qiraatê dî hene. Ev exeweykum qiraetek e, qiraetek dî heye ixwetikum, qiraetek dî ixwanikum. Qiraetekî ixwetikum û qiraetek dî jî ixwanikum. Malum hinek gotine ferqa wa heye ne wa hinek ferqa navbêna ixwetikum û ixwanikum. Ferqekî têxin navbêna we bêne carna ixwet egleb bi ewê de tê istimal kirin ne wa diyê ixwet yanî yê ku ji dê û bab bê û ixwan yê ku ji eqîdê bê yanî wisa hinekî ferqekî têxin tê de yanî belê. لفظها ومع ليجا ويت بيجي وتدل دبي قال ابن جني يعني اف قراءة اخوتكم اخوانكم جد بدل تدل على ان قراءة العامة التي هي بين اخويكم لفظها لفظ التثنية ومعناها الجماعة يعني اي كل اثنين فصاعدين فصاعدا من المسلمين اقتتلا يعني تشد الدوبن وتشد الدوج تحت البن يعني معناها جمعية تجي تيدا هيا ومعلوم بين بين أخويكم أو إضافة جنسية يعني إضافة للجنسية. بلى. والمعنى إجت إخوتكم وأخوانكم معنى وكيكم قلت يعني ما معنى إنما المؤمن إخوة إخوة بوتشي معناه أهوا إشارة بالبيت ها ليس المؤمنون إلا إخوة. يعني ما المؤمنون إلا إخوة. ليس المؤمنون إلا إخوة. نخوة ليس المؤمنون إلا أخوة. مؤمن إجبراتي ببني كي وأنهم خلص لذلك. إخوة يا إلا إخوة. إخوة إخوة ليس المؤمنون إلا إخوة. ليس المؤمنون شيئا إلا أو ياكم ما بنا سيدا ما ولا بنا خبرته وحمله بالله بطل به. أما إيه ميراته ليس بطلنا. لا ليس بطلنا به. ليس المؤمنون إلا إخوة وأنهم خلص لذلك شبراتيرة متمحضون خالص تأكيدا قد انزاحت عنهم شبهات الأخبية أو شبهات أم بيجن يعني خيبت خيبت يعني كنت بي ولا بشت أم شو بيجن سيدا كورمانجيا خيبت خيبت يعني محروم كرنا. محرومي أو محرومي أو بأميدي خيال قرقلغي وتعبيرك كيف تركيكو بيجن وبيجن خيال قرقلغي أو تبرا بويجي وأبى لطف حالهم في التمازج والاتحاد أبى أن يقدموا على ما يتولد منه التقاطع. وأبى منع لطف حالهم في التمازج والاتحاد أو حالي واني لطيف دي دي مزبونة نبهف دا دي يكبونة دا دي دي دي, دي صفاء دا أن منع كريكو أن يقدموا بل بدن على ما يتولد من التقاطع. لسر ويتشتي نكو نتقاطع أو تشتيكو دي بسبب التقاطع يجناكل أفجي بلاغات ابتدائية لأنكم يقدموا على التقاطع بلكي منع أن يقدموا على ما يتولد من التقاطع. أي كنت بسبب التقاطع يجي نابي نايكر نخوا فبادروا يعني خشوش دور بله ها فبادروا نخوا هون عجلة بكم بتشي قطع ما يقع من ذلك أو تشتيكو بسبب تمامي وقطع بكن راكن بشكين را هلدن إن وقع أجر وقع بباش وقعت قلت نبي لأجر واقع جبه فرزا واحسموه وجكوكي هلدن حسم بك تشتكي جيك قطع جيك بلي والله فبحشك بهار. نعم. قد انزاحت عنهم شبهات الأجنبية دا خوشنا ظلام أجنبية ولا سيدا مجي أولي قد انزاحت عنهم شبهات الأخبية مقول لا يخيبه لا يخيبه دي الرواية هذا هي بجوي معنى كلمة قول يعني وي شرمزار ناهلي وي خيال قرق الغناء وغرات مص يعني بتركياوي تركي شو قلت إن عجب الويد تركيا زستي وده هي تركياوي هم ميزن شبهات الأخبية مش تخص أزودي مقبل كي تشتك دي بي والله اللي من ندي تشتك من ميزان يعني من رسينا إيه؟ من الهمن كلام يمكن أو أخبيتي دنسخة ماذا أجنبية لو ما مقازرة برا بلى زرا إيه والله باشا قال وأنهم خلف ندم متمحدون قد انزاحت عنهم Onların birlik ve beraberlik ülfet hallerindeki güzellik aralarındaki bölünme ve parçalanmalar doğmasına yol açacak yekadıcı şeyda yapmalarına demek ki olacak durumlar. Kullesun lidalike mutemahhidune قد انزحت عنهم شبهات الأجنبية. Ê wala inzahat anhum ez bêm ecnebiyet xweş e yanî. Çunku ecnebiyet ziddê uxwetê ye xweş e. Yani tiştê ku şubhê ecnebîtiyê. Ecnebiyetê yani tiştê ku wan ji wan re wan ji hev dûr bike wan ji hev dûr bike yabancî filan ewana ji wan dûr. Xweş e bi rastî jî belê. Ew demekî nuqta cîmê çiye jorê biyê xê. Dibe dibe. Belê. Wettekullahe, Çima? Çunku fe innekum in fealtum, yanî in fealtumut teqwa, in ittaqeytum, lem tehmilkum et-teqwa, nabe sebebê tiştekî illa alet-tewasulî, î berê we bide li tewasul û îtîlafê û li hevhatinê û hogiriyê wel musaraatî ku hûn ecele bikin îla îmatetî ma yefrutu minhu. Yanî hûn ew tiştê ku peyda bibe jê hûn çi bikin? Îmate. Ematehu yanî ezalehu. Îzaletî ma yefrutu minhu we kane inde fi'likum zalike wusulu rahmetillahi ileykum. Kane naqise ye. Kane inde fi'likum zalike î bibê çaxê ku hûn vî tiştî bikin, hûn teqwayê bikin, kane wusulu rahmetillahi ileykum Gihîştina rehmeta Xuda bi bal we ve û kane îştîmalu re'fetihi aleykum dîsa eynî mehna rehmet e malûm re'fet û rehmet yek in. Îca çi jî kane heqîqen layiqen bi en te'qidû bihî recaekum. Wî çaxî kane ev fi'la we dibe sebebê ku hûn reca xwe bi Xuda û bi rehma Xuda û bi benikê Xuda hûn girê bidin. Girê bidin. Belê. ولعل من الله في هذا المقام اطماع من الكريم الرحيم اطماع آه بل اطماع من الكريم الرحيم آه اذا اذا اطمع فعل. آه سيدة بلي يكي بيريا من أكبر بلي اذا اطمع اذا اطمع فعل ما يطمع فيه لا محالة شاخي كو بدي طمع كرن فعل ما يطمع فيه. Ew tiştê ku tama tê kirin ku ew. Tamayeta me tişkî de çêke bê hûn ew ha bikin umîd heye ew ha ji we re be bike yani. Ew tiştî bê kirin. Ha muheqeq e yani. Ez bo ji xwe dibêj wê ولهذا قال وكان عند فعلكم ذلك وصول رحمة الله çi حقيقة بأن حقيقا بأن تعقدوا به رجاكم hûn rica xwe jê nebirin hûn rica xwe bi Xweda bigirin ku hûn teqwa Xweda bikin bêguman Xwedê Teala jî rehmê li we bike. Îca izna we hebî bile bes bîro. Esabakum Allahu xeyran kesîra. Xwedê xêra te mezin ke.